Assalamualaikum, kembali lagi bersama saya dengan informasi herbal-herbal bermanfaat. Nah, kali ini saya mau membahas sebuah produk yaitu Sigura. Sigura adalah obat herbal yang diproduksi oleh PT Jatim Herbal Perkasa dalam bentuk sediaan kapsul. Produknya sudah mendapatkan izin edar dari BPOM dan per botolnya isinya 60 kapsul. Sigura mengandung ekstrak bahan-bahan alami seperti senggugu, biji jintan hitam, rimpang jahe, lada putih, bidara upas, buah ciplukan, buah cabai jawa, dan sirih merah yang berkhasiat untuk membantu meluruhkan dahak dan masalah kesehatan pernafasan lainnya seperti asma, flu, bronkitis, sinusitis, faringitis, laringitis, selesma atau pilek, hidung meler, polip, pneumonia atau radang paru, flek, infeksi saluran pernafasan atas atau ISPA, alergi debu, masuk angin, sakit kepala, migrain, vertigo, dan TBC. Kapsul Sigura memiliki khasiat dikarenakan memiliki efek farmakologi atau cara kerja herbal yang tepat untuk mengatasi berbagai gangguan pernapasan. Efek farmakologi dari kapsul Sigura antara lain ada antibiotik atau atasi infeksi, antibakteri, antiparasit, antiinflamasi atau anti radang, antipiretik atau penurun panas, imunostimulan atau meningkatkan daya tahan tubuh, antitusif atau pereda batuk, ekspektoran atau peluru dahak, bronkodilator atau melonggarkan saluran pernafasan, karminatif atau peluru angin, antitoksik atau anti racun, dan hepatoprotektor atau pelindung sel hati dari racun. Adapun berbagai manfaat lain dari masing-masing tanaman herbal yang terkandung di kapsul Sigura ini. Yang pertama ada senggugu. Senggugu sendiri dapat bermanfaat mengatasi diabetes, meningkatkan imunitas tubuh, mencegah kanker, mempercepat penyembuhan luka, hingga bermanfaat sebagai penghilang stres. Yang kedua ada biji jintan hitam. Biji jintan hitam atau habatus sauda sendiri juga dapat bermanfaat untuk menjaga kesehatan pencernaan, melawan bakteri dalam tubuh, membantu menurunkan kadar kolesterol, membantu menjaga kadar gula darah, hingga sebagai penawar racun. Yang ketiga ada rimpang jahe. Rimpang jahe pun memiliki manfaat lainnya yang diantaranya dapat mengurangi mual, menghilangkan perut begah, meningkatkan imun, menurunkan gula darah, dan menjaga kesehatan jantung hingga mencegah kanker. Yang keempat adalah lada putih. Lada putih sendiri pun memiliki manfaat yang diantaranya dapat melawan radikal bebas, dapat mencegah perkembangbiakan bakteri, dapat mencegah masalah pencernaan, dapat mengurangi nyeri, dapat mengontrol kadar gula darah, hingga menjaga kesehatan otak. Yang kelima ada bidara upas. Bidara upas dapat digunakan sebagai anti radang, analgetik, pencahar, penghilang bengkak, penetra racun, penghenti pendarahan, penurun kadar gula darah, penurun panas, hingga penghambat sel kanker. Yang keenam ada buah ciplukan. Buah ciplukan sendiri juga memiliki manfaat, diantaranya dapat mengurangi peradangan, membantu menurunkan kadar kolesterol, dapat meningkatkan imunitas tubuh, dapat menjaga kesehatan tulang, dapat meningkatkan kemampuan penglihatan, hingga atasi batu ginjal. Yang ketujuh ada buah cabai jawa. Cara tradisional di masyarakat, buah cabai jawa dapat digunakan dalam ramuan untuk mengobati demam, perut kembung, mulas, muntah, mengatasi gangguan pencernaan, perangsang nafsu makan, dan lemah syahwat. Dan yang kedelapan ada sirih merah. Secara empiris, sirih merah dapat menyembuhkan berbagai jenis penyakit seperti diabetes melitus, hepatitis, batu ginjal, menurunkan kolesterol, mencegah stroke, asam urat, kanker, hipertensi, radang liver, radang prostat, radang mata, keputihan, mah, kelelahan, nyeri sendi, dan memperhalus kulit. Itulah pembahasan Sigura serta komposisi yang ada di dalamnya. Nah, jika berminat bisa langsung order maupun konsultasi ke nomor yang ada di deskripsi ya.
Jangan lupa untuk subscribe akun ini agar tidak ketinggalan untuk informasi selanjutnya. Dan jangan lupa untuk like, komen, dan share video ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.